কোনো ঢাকা राम बोलो होशियार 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 राम बोलो होशियार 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 राम बोलो होशियार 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 Buk tamani bagai orang rally khai kha. Tamani bagai patal kona gobe kona nangka. Ini tidak boleh sini dari lihat. Ini sini mereka dikisah. Sini mong. Ani sini mong. Yubi nagon nih. Hambai. Rally khai na ini sini rally khai mana nengkangke sini batal punya dari putih sini bubagrano kami apa sih sama nembagai sengbono coba proman inayu sini borok sini TWF nih gila nih enggui sengborok no coba pronai sini sopi kuno pronai jebabe rebuti sini bubagrano amuti kok kami apa bo seleng ma sungsake kok saka bo noyung mani noyung hak kotor nih nok ni kok floro ya hani bo sawo tebo batal kena sini bubagrano bat parko tama hamia kebang ma kok sil saka abon bai seng belai ken bukhau tu khonangjak belai ken bukhau mukti klaijak hain bai seng kini phunugui ronai sini bubagrani thamsa seng busuk jora tei seng bubagrani bagai seng jan roi seng bubagrana hamjagai seng boni hamjak mung tei sini hamjak mung bai seng busuk gorongui tong sini seng phunugui ronai nei seng tini TWF ni tei duljak ma bai of rally khatu mani pandar seng song Batal kena hosia.